Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan. Ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, Sarong mo rin na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Martes, petsa 3 na, kan bulan kan Agosto, taong 2021. Kami ang sa indong regular na nakakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, and Ma Salvador, kan Bicolandia. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako man po ang sa indong lingkod, Joshua Martinez, ang sa indong Mr. Siram. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Katabang kan mga nangangaipo, kasurog kan mga Bicolano. Mga kaaksyon, inian Tabang Ora Mismo! Ay na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi as in 88.7 Radyo Oragon Birac, Catanduanes. Siyempre, live na naiiling sa Facebook Live kan Action Co Center Facebook page sa ang kagayunan kan sa kuyang kapartner and siyempre Kagwapuhan kan sa kuyang kapartner. yan, live na live sa Facebook kaya pwede ka mong mag-comment, pwede ka mong magpaabot kan sa inyong reaction, opinion and siyempre ang nauusungon yan, pwede ka mong magpa-shoutout. Ayan, Ha? shout out muna sa tuyang nagdadalan partner mga paradalan. 1,131 viewers as of Oy, this time. masiram na hapon sa mga nagiiling na sa Facebook Live. Alam mo, ako nagtutubod partner. Ano ang sa imong pagtubod partner? Naan mga nagiiling sa Facebook Live, iyan sa mga magagayon sa kagwapong tao. Ayan, so mga daig pa partner. Medyo, hit pa sana. medyo pangit-pangit pa. Kaya kung gusto nindong maging fully magayon, as in guwapo, sa Magiling na. mata kan sa kuyang ka-partner, magdalan ka mo. Yan, oh. Ang panahon tangon yan partner, bako masyadong mainit. Bako Minsan, man masyadong malipot. tama lang. Ayan, everything is fine and Oo. normal. Pero siyempre, mainit ang mga tema, mainit ang mga isyo, patungkol pa manggiraray sa COVID. Partner, masyado ka ngayong bright. Kuwan ako ngayon, dilawan ako ngayon. Dalawan, bagong-bago ang ano mo Hindi, medyo kuwan na yan, kaya lang aram ang pigagamit ko pag sabon dyan partner. Para dahil magkupas na maray. Kuwan, bakong laundry soap ang pigagamit ko. Ano partner? So, Lotion. bako. So, kuyan, pangkarigos na sabon. Pangkarigos. Bat soap. Bat soap, ayan. Ayan, Dilawan ka partner ngayon ha. Oo. Mga ka-action, marin Si na Miss pagkahapon Russell sa Iuman, lumat. si Miss Russell Iuman, Orange. hindi man orange yan.
Yellow. Oo. Pero nagangalas ako. Ah. Ang yelo baga dilaw, ano? Ah. Pag minaduman ako sa refrigerator, may yelo duman ako mandilaw, Puti. puti. Oo. Ika talaga po. Minsan Paano pag, talaga naging pag nagbubukas yellow, ako kan freezer pero may kong pag-iisip, haloy na akong kaisip kan partner, day ko Dahil ma-explain. ka napaliwanagan maray ni mama mo kan Oo, salita pa. piga para hurup-hurupan ko talaga. Paano daw niya ako naging yelo ini? Sa spelling partner, arayuon, di ba? Ang Ay ba? yellow, Y-E-L-L-O-W. That's the color yellow. Yellow. Ito man, yellow. Y-E-L-O. Pero parehas ang tanog. Sounds like partner. Pero dapat napaliwanagan ka ni teacher. Aha. Yan si teacher mo talaga. Na magkaiba ang yelo, Saka yellow. ay, at Ayan. parehas ang tanog. Parang hello and hello. Pero- Ano mo ito sa digdi partner? Pero, aram mo, partner, gusto mo santigwarunta ka naman sa yelo. Abo kan partner, yan ang nakasinos ako. Sa katanduan ni Giro. Ang yellow sa katanduan is, Yero, day manggayod. paano baga? Nagiging arsoel. Yan, 'di ba? Parang kulo-kulo, kuro-kuro. Di, pag ginagadang ka pala, daradong di ko ang tatapalan ta so atop daraan mo ngayang yilo. Yan mga ka-action, mga dikit Di, mga pakonsuelo lang. Pakonsuelo kan Pwede ka sa mong, kuyang ka-partner. Pwede ka mong mag-text sa samuyang mga numero kan sa kuyang ka-partner. Tangarig makonta, mapaliwanagan mi kamo kung ano ang mga gusto nindong maisihan. Ayan. And syempre, ang pakiulay ko giraray duman sa mga kababayan natapapano ang kung ko partner, ang inbox ko. Napapano ki mga message tungkol sa tablet Ako man, at saka kung ano-ano partner. pagtabang. Oo. Giraray, nakikiuron po ako sa Indo na dumirekta po kamong mag-message sa Facebook page sa Kan Action Call Center Yan. tangarig masimbagan tulos an sa Indong Mag-comment ka mo pangangaipo. sa samuyang live episode gunyan. Taduman kami man mapili kan mga maswerteng winner ni brand new tablet. Halimbawa, Haling arog kay kayo ni. Congressman Saldico. Halimbawa, arog kayo, grabe na pati ang pangagio ni Michael Monsalve. Yan, partner. Nag-message din yan sa kuya partner. Kan Kumapo Kapo Elementary School. Michael Monsalve, please magdumang ka na sa Action Actually, Call Center partner, Facebook nag-comment page. na talaga siya. Duman Everyday na. siya nagko-comment. Kaya lang, Ayan. syempre, sabi tangani, sa kadakulan kan mga nagko-comment at nagmamawat na manggana, ang pigapo dyan, partner, maswerteng napili. Tapos may, or mapipili. may nag-message pa din sa kuya. Sir Siram, paano po pag-utang sa Action Co Center? Wala. Ang Action Co Center po bakong lending company. Hindi po, Bad napapagkamalan nindo kami ni partner na mga parasingil na kami. bako po kami, digdi, lending company. Bako Ang sa kaming kuya lending po company. kabautan. So, makatabang po si Congressman Saldi. Kami po ay mga instrumento lamang. Yugon mo, mag-abay-amay sumago. Mr. Siram, Paano po niya mag-utang mag-utang sa sa Action Co Action Co Center? Di po kami nagpapautang digdi. Where in fact, nananao po kami in cash. Ang kaipuan lang po nindo, isunodon po ang Samuyang Mechanics. Kaya 5,000 pesos po. Siyempre, ang pinakahalangkaw na pigtataw po digdi o sa paraffol. Nag-text na naman partner ang sa imong number 1 na mga tagapag-antabay, Sige, tagahanga partner. sa Taplakon ka Maligalbay. Hi, maray na pagkahapon. Sa Barangay Hall kan Barangay Taplakon. afternoon. Pirming nakasubaybay sa tuya sa Tabang Ora mismo. Maray na pagkapon may kan kay Chan Al-Atsuka, Nina Rili Moral, Jenny B. Navarro Milagrosa, Julia Sofia Rialobit, and kadakol pa po tabing iba na nagmemensahe. Sige lang po, keep sending your message Oni and partner, comment. masiram na hapon Mr. Siram, Rems Ma Salvador. May kopya na po kamo kan bagong executive order na pigluwas ngunyan ni Governor Bitsara. Iguana tabi ini sige. Executive Order number 25. Sige, bago Ini siguro po, kita kan bisita ta, i-update tangunan mga kabarangay ta. Ini ngunya na ini. Ini tabi an order implementing the border control restrictions of the province of Albay. Sige. Ini po, whereas under Section 15 of the 1987 Philippine Constitution, the state shall protect and promote the right to health of the people and instill health consciousness among them. So digdi partner, nakapalaman digdi ang travel restrictions. Sige. Basahan Travel daw. within the region. All travelers, including authorized person outside their residences o inipigapod na poor, whether fully vaccinated, not fully vaccinated, or are yet to be vaccinated, upon entering the borders of the province of Albay, shall present a travel pass which is effective only for 24 hours from the province, municipality, or city where she is reside, to be issued by the Provincial City Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer or DRRMO. Meaning to say, partner,
iniso mga mabriyahe na malaog sa probinsya, whether vaccinated, Or dahil vaccinated. pa vaccinated, or nagpaplano pa sa or naka-schedule na bakunahan. At na. So travel pass sa inhali dapat. Ali ini partner duman sa Pinaghalian mo. pinaghalian mo. Ah. Di ba? Host the province or Pero in city. 24 hours lang dapat na issue sa imo. Yes, partner. Oo. Dapat dai gagamiton mo siya within 24 hours dapat. Alimbawa partner, hali ka sa parting Cavite. So dapat may travel pass ka issued by the municipal mayor or kan official kan Cavite para makalaog ka digdi. Correct. Alimbawa ngaya dated today. Dapat within the day na dudumanon mo sa sarong lugar, magamit mo siya. Kasi Magamit pag mo siya. naagahan ng partner, So kung dahil na. naplatan ka sa parte kan Gumaka, Quezon, na atraso ka taan ruida mo day nasusukulan, day kang mabakalan, nakalampas sa 24 oras, pasuna, so travel pass mo haling Cavite. So ang gigibon mo, mabalik ka naman sa Cavite, Ma-secure ka ulit, magkawag ka partner. travel pass para makalaog ka sa Oo, Albay. pero case by case basis Ngunyan, di na pabalik yan. ka na sa Albay. Pag-abot mo sa Dilgaligo, Camarines Sur, nagkataranggal ang mga prino kan sa imong auto naman. Oh, yan. Di naraot, day ka naman kimabakalan, so mapalusena ka or mapanaga ka para makabakal. Nakalampas naman mo niyang partner. Nalampas ng 24 oras, so day ka magkadiretso sa Albay. Siyempre. Balik ka naman duman sa Cavite para magkuanin travel pass. So pagbalik mo naman sa Cavite, pagkuha mong travel pass, di pabalik ka na naman. Pag-abot mo sa may parte kan Nabua, Camarines Grabe Sur. man kadimalasan kaya na. Sa Nabua, Camarines Sur. Grabe kadimalasan. Dahil partner, case by case basis Oo. man yan. Aram mo ang mga Pilipino, ang mga Bicolano, mapamamaraan. Oo. Siguro, kung in kaso man ang nangyari yan sa imo, nadadara baga sa diplomasya Pag-abot mo pag-ulay. sa Nabua, Camarines Sur, partner, nagkaong ka sa restaurant sa Gilgad Tinampo. Sa kabasugan mo, nangiturog ka. Napasiram sa katurog mo. Nagabot sa punto na paghiling mo kan travel pass mo, pasuna naman. Kasalan mo na yan, partner, Di pag pasuna. kumilulog ka. Oh. Di mabalik ka na naman sa Cavite, partner, makuha kang travel pass, Dahil, ka man dapat, magkalaog. you have to remember, pag sinabing within 24 Di hours, nagbalik ka na naman, partner. Sige, basa. iyan ang mga senaryo na Pakonsuelo man grabe lang yan. ang kadimalasan kayo na driver naan. Ah. Section 2 naman, partner, nakapalaman naman digdi ining border manning. Partner, municipalities with border checkpoints shall provide a team to support the Philippine National Police at the borders. Sa naiiling taman, partner, sa kada borders talagang presented May- ang PNP. ay. May violation, partner, any person or companies or unauthorized colorum public and private vehicles who violate this order shall be liable for falsification of public documents under the revised Penal Code of the Philippines. Pero mga dugang, ano pa man ang pagka-interpretar nindo kaining executive order kan sa tuyang mahal na gobernador. Isipon nindo mga tugang na ini pinagagibo kan sa ama kan sa tuyang probinsya para sa proteksyon kan salud kan mga namamanwaan albayan. Ayan. Para mo partner. Pag nautro na naman ang mga pangyayari na arog kang naging topic ta or tema ta digdi sa programa kan mga nakalipas na pinabayaan ta naman na makalusot so mga haliket. Ang basol na naman, Kaya ko syempre. pigsasampul sa imo so Cavite, ta may Delta variant na sa Cavite. Ayan. Subago. Pag pinabayaan ta na naman partner na makauli o makalusot sa border, so mga kababayan ta without any specific documents na nagpapatunay na medyo maray talaga ang kamugtakan nila, problema na naman Problema ini, yan, partner. Bata, as of today, pura pa talaga nin local Delta variant digdi sa Bicol region. Ang namamalisyan ko lang partner, ang COVID ngunyang garo fraternity na. Iyo baga kadakol na May partner Gamma, na mga may Delta. igo ang mga bubbles, mga basta organ partner kadakol na lula na ako. Tiny bubbles. Ako partner, lula na talaga sa mga na dapat iyan ma-explicar iyan bilang kita mga taga-media. Basta ako, Ma-explicaran kita partner kang DOH kung Ay, ano ini na ako- mga specific terminologies. Ako, partner, ano iba ang man. pagkakaiba. Ini personal ko sa ng opinion partner Ako nagtutubod na day matatapos ining problema ta sa COVID hanggang na idatatapos ang eleksyon sa 2022. Pigiling ko magiging normal sa ng announcement kan mga authorities na normal na ang Pilipinas after election sa 2022. Pag may tuminukaw ng Bago. partner na mga leaderes. Kaya ini papaantuso na talaga ini partner. Basta ang kagadan ko lang partner, ining mga nagruluwas na mga surveillance report hali sa DOH partner, dapat ma-explicar talaga ini kan mga health expert para sa klarifikasyon. Basta ako partner, pigi-insister ko na kita mag-ingat pangatamanan taan salud kanlambang saro. Pagkatapos ang team sung dapat partner
So kanta kan Bee Gees. Yan, Staying Staying alive. Alive. Staying alive. Pero, Staying alive. saro pa dyan. Staying alive. Buda dapat partner mo yan ang mga panahon na Igwa man akong nadangogaan. May naging alive. Iba yan partner na naman, ika talaga. Basta ang importante mga ka-action, dapat ang health na partner, pero may nakasigurado. Oh. Buda dapat igwa ka mo partner na investment para sa health, sa salud. Alimbawa, Anak ko nindo si Sir Roland Bugais. Ayun. Ano Alam ba? ko, alam na. Naisingit. Ang mga segue mo, partner, kuwan eh. Pero mga ka-action, ining Sige. Executive Order number 25 partner ni Governor Alfrancis Bichara, kasubagong alas 12 effective iyan tabi as in until further lifted. Sana nadangog mo yan. So classmate mo na pirming nagdadangog, si Efren John Trillas. Ayan, maray na pagkahapon. Tayo ang naghapot kung may executive order ka na. Ayan. At least tabi kung ano pa sa indong mga kaputan. Sige lang, ipaabot tabi nindo sa muyan sa indong mga mensahe. Iyan, sa muyang paagi, masisimbagan may tabi ka mo. Sige! Partner, mainit na naman ang issue ngunyan partner sa National Capital Region. Itong pagbabalik ekstrikto kan ECQ, isa madaling sabi partner ining lockdown sa NCR bubble o Oy. ining NCR Plus. Alam ko na, bago kita magpadagos, happy birthday palang partner. Masiram na happy birthday kay Attorney Edward Barredo. Ayan, Attorney Edward! Binati ko na sa partner kasi bago. Dumago. Pagkakaaga, Iyo man, binati ko. nag-alert sa kuyaan na Viber kaya happy birthday, Attorney Edward Barredo! Uli na ko niyan, istoryanta ka. Si Attorney ko niya nasa Manila. Nasa Metro Manila, Ala. ala. Di makaon ko ta na ta birthday. Happy birthday! Bawal na ngunyan palang partner. Ang pagkaon naman sa mga restaurant na face-to-face. Na paano? Di, nag-speak na nga ne. Iyon nga tapos Sabi ko kay Atty. kapag para problema, mag-uli ka digdi, takita na sa nan. kaya arampangan kita, Attorney. Day mo na pagkasusun, Atty. So pagkaon mo dyan. Pag-uli mo digdi, kita na na partner. Yan. Ang Kung maginibahan. problema ka, kung si saan makakaiba mo, Attorney, bukas tabi, an sa muyang pinto, an oras may itatao mi tabi sa imo, Attorney. Baka naman. Happy birthday, Atty. Edward Barredo. Ayan. Attorney Edward, long live. Ano sa mo? Partner, balik kita digdi sa tuyang issue. Duman kaya sa NCR partner, o truhon ko, ining balik na naman partner, ining lockdown. Ining pag-apod nindang NCR bubble o NCR Plus. Ini duman partner sa Metro Manila, sa Bulacan, sa Cavite, sa Laguna, asin sa Rizal. So, syartong arog kayan partner na mga sitwasyon, apektado ang mga negosyante. Pag naapektaran ng mga negosyante, natural, apektado ang mga workers. Siyempre, pag apektado ang worker, apektado ang papa. Apektado ang Pamilya. panguraldaw na pangangaipo, apektado ang ekonomiya, Yan. apektado ang daily needs kan sa Gabos, tuyang mga partner. kabarangay. Diyan na maburutuan Kaya na ngun naman niya, sa mga nag-iisip stress, naman sa gobyerno, problemado. kung sain makakuanin, tigwa 1,000 naman na pang ayuda or 4,000 sa kada pamilya. Yan na naman, napot na naman iyan. Ang hapot mo yan mga ka-aksyon, may epekto ba sa Albay o sa Bicol Region? Initabi na balik lockdown duman sa Metro Manila. Ay, permina. Hapot tayan mga ka-aksyon. Sa mga gusto tabing manggana nin 1,000 pesos, ngunyan na aldaw, magpaabot ka mo kan sa inyo kasimbagan o mensahe sa samuyang live episode. Oo. Ako partner hanggang ngunyan, ano na ngunyan, Agosto. Agosto 3. Nagpaparadakol ang nagsasarang negosyo bako lang sa Manila, maging digdi sa to sa Bicol Region. Correct, partner. Yan Sa ang kadabis epekto. kadabis na maglalakaw-lakaw ako sa Central Business District and Legazpi, sa mga malls, namumundo ako. Pag nailing kong napapatos na kitarpulin, ang pwesto na this dati. space Oo. is for lease. Aday ko mas gani din karatula kun minsan sarado na. Understood mo, tapos, partner. Tapos yung mga nakabugtak duman na soon to open. Ayan. Labi ng sarong taon day na nag-open. Yan mga ka-action ang mga epekto. Kaya ngunyan partner, tanganing tabangan kita na magtukar asin na mahapot naman. Kung Ang kumusta? sitwasyon ninda, kung kumusta sinda, ngunya na nagpapadagos pa ang pandemya. Siring man, ano ang yung mga problemang sa indang nakakahampang, mga problemang sa indang padagos na inahanapan ng solusyon. Makakaibantang ngunyan mga ka-action na hapon, si Sir Roland Bugais, saro ining negosyante, asin board kan Albay Chamber and Commerce and Industry. Yan, miyembro Digdi sa kan probinsya ng Junta Albay. Direktiba kan Albay Yan. Chambers. Maray na pagkahapon sa Roland.
Good afternoon, Remy. Ayan. So Oh, dito yan. lang, ipasok mo Pakilaog-laog lang lang, sir. kung Yan. paano. Yan. Sir Roland, bari na pagkahapon, maugma kami na despite kan sa imong busy schedules, yaong kadigdias tinawan mo kami nin in oras. Yeah, thank you, Remy. Apo. Okay. Sir Thank you, Roland, Josh. diretso kita partner Sige. sa tuyang kahaputan ta aram ko igwa ka pa nin ka-meeting after this. So kumusta tabi Sir Roland ang sektor kan mga negosyante digdi tabi sa probinsya kan Albay? Because of this pandemic, grabe talaga ang epekto. We have more than 2,000 na mga kumpanya nagsara. So we're just happy na sa sektor kaining nalaugan ko, they masyado affected. Instead, mas nagdakul pa nga ni ang nag-avail kang sa muyang services. Pero itong sumanga na sa food industry, na sa hotel and restaurant industry, dakulaon po ang epekto kaini dyan. Oo, nababanggit niya partner nagdakol ang sa indang kliyente dahil ang sa iyang negosyo is manungod sa health insurance. Aram mo, siyempre, mas na-realize kan mga kababayan ta na mas kaipuhan sa lalo na day pala nila naiisip na may mangyayaring mga arugan importante, arugan bigas sabi mo na importanteng maray na mag-invest ka sa health mo. Nababanggit niya partner na talagang nagdakol so sa indang Sa kliyente. pag-aarampangan Though po nagdakol, di mo man kinakaugma na sa ibang mga kaibahan mong mga negosyante, syempre nagluya. No, of course. Oo. Pero sabi nga ni Ibaga, panapanahon lang yan ano. Oo. Yeah. Sa pag-aarampangan po nindo, Sir Roland, kan sa imong mga pagiribang negosyante, kumusta? Ano ang namamati mong agrangay sa lado kan mga barkada mong negosyante? Aram mo, from time to time, nailing kamiting mo mga negosyante. Iba-ibang klase kinegosyo ang nakakampang mo. Kumusta? Actually, puro ini mga reklamo na aro kani imbis na mag-open sinda kang negosyo ninda. So iba nag-open. Pero dahil nga sa pandemic, so dapat dati dakulon sindang Kliyente. sindang mga kliyente, dakul na nagduduruman sa inda, especially on the food sector. So mga dati dakul na nagduduman sa inda. So mga sa tourism industry, they are very much affected because na-curtail nga so movement ka mga tao. So because of that, so sa indang income dating na nakukuha, nagparadiit ko niyan. Nagparadiit. So, kaya Ano nga ba ni- siguro, buro balansi sana or iba nga ni, baka pierdi pa. Oo, Yeah. si sa Ibaga magpapagsabi na sa food industry maluya. Kasi pag sinabi mong food, basic needs kan mga tao talagang pagkakan. Pero despite naman kay ito, igwang nagluya, Igwang igwang naman mga kita ngunya nag-open. na industry na nagbo-boom naman. Oo. Like those who are in logistics. So bako magayon duman sa mga dati na nagnegosyo kasi tinamaan talaga sinda. Dahil man sinda pwedeng magbaba kang presyo, bako man magayon na magtaas sinda kang negosyo. Well, ining mga nasa logistics, they charge a certain percentage. So kunyari ako, may bago akong negosyo, kaya kong i-adjust. Kunyari magtinda akong leche flan or ining mga pigdi-deliver. So ining mga nasa logistics naman, they charge a certain percentage like 20 or 25%. So mga delivery. Mm. Oo. Mga delivery. So mga nagpupuon mo niyan, sinda man na medyo nagkiklik. So, ibig sabihin, data piglalauman na si COVID, mababaaguan gabos. Kung ano sa naging sistema before, data pinaglalauman ng ngunyan. Pero, paano tabi na nagsusurpass? Or paano padagos pa din na nagiging matatag ang mga negosyanteng arog mo tabi sa Rola? Yung iba nag-iisip ki ibang paagi na kung ining negosyo ninda ngunyan, bako makusog. Nag-iisip sindang ibang paagi. Say na ako naman ay ibang negosyo na pwedeng mag-click in the new normal. Nag-i-innovate Yeah. sa tuyang So, mga kaya So kung negosyante. gusto ang sabihin, negosyante- Sir Roland, akseptado na kan mga lokal na negosyante tadigdi sa Bicol, ang inaapod na nyo normal. Yes. They have to Naka-adapt adapt. man, naka-adapt. Oo. They need to innovate, they need to adapt. Kasi kung dae, talagang mawawara ka. So pag nagsarado ka, say, sabihon ta na, though you have your emergency fund for 6 months or even 1 year, but ining pandemic is more than a year already. Oo. So, So, dapat dapat- pala, ang sarong negosyante, nakukuha ko si Roland, dahil lang ka mo mag-focus kung ano ang yaon. Ay, Dave ka mag-focus. Dapat So, dati mong kuan, kumbaga, so dati mong manira ka Sistema, negosyo. dati Kung nagluya sa Oo. negosyo mo, nag-iisip ka ngunyan, paano ako maka-adapt digdi? Oo. Diba? Dapat adjustable ka. Yes. Opo, may Depende sa kung ano ang sitwasyon. Oo. Sir Roland, may upcoming kamong tourism stakeholders dialogue digdi o sa Naga Chambers. Kumusta? Albay Chamber. Yeah, Albay Chambers kita, di ba? yeah. So, with Naga Chamber, para at least so nagkakasararo din sa mga problema, sa mga agrangay, kay mga negosyante sa Bicol region. there are consultations or joint meetings between Albay Chamber and so with other chambers in the Philippines. So pigdi-diskuter ini. Actually kasuhapon igwang
meeting sa Albay Chamber with Makati Business Club. So pig-discuss naman duman ang mga negosyo na pwedeng gibuhon ka mga pamilya. So this is in support of family businesses. Ayan. So that's what the Albay Chamber is doing together with Makati Business Club. Opo. Sa Sir, monitoring po nindo sa chambers, kumusta? Gulpi na ang nagsara na negosyo? I have no data, but I think si Samuyang Presidente, si Ma'am Rose Ray, has the data. pero makukonsider mo po talaga na dakula or dakol ang effect kay ining pandemic na ini sa business sector. Dakula. So, kaya kaipuhan talaga mag-innovate, kaipuhan mag-adapt. Ikinamundo po nindo ini kan mga nakaaging mga bulan. Yes, definitely. Because talagang madangog mo, nag-aagrangay ang mga negosyante. Opo. And syempre, sa mga worker. Oho, Oh, yes, syempre, yes, sila definitely. ang mga Lalo apektado. itong mga very technical. Kasi they hindi pwede magluwas. Ini mga construction workers, sa mga kuya karpentero or what. Tubero, dai. Kasi takot nga na pwedeng lumaog ka sa harong, lalo kang dai pang bakuna. Opo. Sir Roland, nababanggit ka subago na ining posibleng kasi lockdown na naman duman sa Metro Manila. So, ang negosyo duman apektado. May effect Will din ba there be an iniligdi effect? sa Bicol region? Well, definitely, if your supplier is from Manila, tapos ikadigdi, Maatraso. tapos may mga, Oo. definitely, especially kung sa delivery na naman, araw kang inot baga. Na masyadong maigpit. Yes. Oo. Paano ang sarong negosyanteng Roland Bungais naka-ready sa araw ganing sitwasyon? So far kasi, yung negosyong nalaugan ko, yung insurance industry, is even more attuned siguro. Digdi sa negosyo because people are looking for health products and protection. So we are asking the people to start saving to have their income protection fund and so set their health fund. Kasi walang nakaaram na siguro kung ako aram ko na magkakaigwang COVID kang 2019. Baka kang inot pa. Nagparaipon na ako. Dahil ako nagparagastos na marami. Ayan. So- Sir Roland, may ihapot ko lang tabi kasi ngunya na mga panahon, mostly kan presentation sarong arog sa imo tabing negosyante na antig pipresent mo health, insurance, saro tabi sa mga nagiging tools ning do ining technology. Yeah. Initabing messenger, o ano pa man na Zoom, pwede, mga Zoom MS meeting, Teams, yan, Google. mga application na talagang pigpipresent ning doan sa indong negosyo, sa indong pig-offer ng mga services. Ngunyan tabi na talagang problema digdi sa Albay, particularly digdi tabi sa probinsya kang Albay nga ni ining kuryente, Problema yan ang supply kuryente. nin kuryente. Saro pa yan na mainit na issue. Ano tabi ang epekto kani sa sarong negosyante? Gusto mong arong sabihin, mo tabi? partner, Problema naman kita sa sa kuryente. kuryente. Gusto ko rin madangog, maringani na naiapot mo yung parte. Gusto ko madangog, paano nag-react sa Albay Chamber duman sa Ayan. grabing paglangkaw kan presyo kan kuryente. tadi. Saro pa yan tabi. Oh, saro tabi duman na ginibok ang Albay Chamber was to have a consultation meeting with the management of APEC. So nakigwa po kayan, ang naka-attend ako dua lang. If there were other meetings na nangyari, basta ang importante duman su dua talagang rayaon kami ka boss. We discussed even with the general manager si Apo. Okay, siya ang Ayan. general manager kang APEC. So we discussed duman. So explain man kung ano ang sitwasyon and pigigiban there are indirect consultation with officers of the Albay Chamber of Commerce and Industry. Sa iling nito tabi sa presentasyon kan APEC sa indong konsultasyon, nasimbag manan sa indong kahaputan. Dakol patabi ng mga hapot lalo na itong nag-fluctuate yung So yung sa meaning tuyang hanggang kuryente. ngunyan tabi, igwa pa ka big question mark sa indong mga Igwa kaisipan. patabi na dapat nagibuhon si APEC. Oo. Sa So, panginginot ni Chief Operation Officer. Yan. Sabi nga ni Kong Pido, Chief Otikon Officer. Yan. Ano ko lang reiterate ko lang partner. Kasi kadakol talaga nababaldi, nauuyam sa naging alam mo niya na August 6, igwa na naman na schedule. Okay lang sana ini na may schedule na brownout. Pero yung itong mga abrupt lang. Araw like sa kasudma. office. Araw kasudma, nakaon partner. kita. Habang nag-programa kita digdi, napupundo. biglang nag-text sa kuya si Mrs. O Ano nagpalsok na naman sa kuryente. O kung ikaw may negosyo ka, kunyari sa hotel, igwa kang, kung nasa food industry ka, yung spoilage. Oo. So, mapanos, mababahaw o mararaot ang sa imong mga paninda. yan. Kaya nga sabi ko, okay lang ko ta na maski kung minsan partner, nagmamahal-mahal ang presyo kan kuryente. Basta maray ang serbisyo. Aram mo baga Correct. kitang tawo, Correct. kung minsan maski mahal-mahal, pigsasabutan na sana. Basta,
Maayos. Maray. Maray. Servisyo. Saro pa pala na abiso ko man partner sa mga konsumidores. Please, pakabayad din dukan sa indong mga bill as much as possible. Daily Itago resibo. nindoan Resibo. sa indong resibo. Ako mismo masasabi ko kasi yan talagang sulas kong binayadan previous month. Nag-appear pa sa sakuyang latest bill. Yaon duman partner, nakatotal sulas payment kong So, mas binayadan. magyuntabi ito. Aside kang nakatago na, may pigsurat ka din. So that nahihiling mo, garo yan financial planning, nahihiling mo, pirang gastos mo, nata nag-increase ini. Yes. So sa ina portion ka, pwede magbawas. Ang kinagayunan igwa man kitang madaling dulukan sa Albay Power. Pero paano sa mga kababayan niya itong konsumidores na dahil man nag-iisip kaya na araw kaya na possible na madoblean sa indang binayadan. Diba? So sabi nga ni Kong Pido, kung an ERC, ining Energy Regulatory Commission. dahil mag-investigate ka iniong manungod sa APEC, Congress ang ma-investigate. Oo. So, Kasi garo nagpaparapahalat yan lang yata sa ERC eh. Nagpaparapahalat lang sa ERC tabi partner. aha, Na maimbestigar pero dahil nangyayari. correct. Kaya mas gayo, sabi ni Kong Pido, garo mas maray pa na sa Congress na lang paimbestigaran ining Yan. APEC. Sana po ining kamautan ni Congressman Alfredo Pido Garbin asin sa tuyang mga kababayang mga negosyante talagang maresolveran man. Kasi irak man kan mga kababayan niya to. Padaguson ta si Sir Roland pero igong mo na digdinin mga komento partner Sige, sige. sa tuyang FB Live. Maray na paghahapon na may epekto po ang lockdown sa gabos na tawo. Ta syempre, balik na naman sa mga daim makatrabahong tawo, lalo na sa mga no work, no pay. Kaya dakulang hadlang ini sa mga albayano. Sabi yan ni Chan at Soka. Sabi man digdi ni Hular Buenaflor Miguel, siguradong makakaapekto sa gabos na Bicolano ang maabuton na ECQ sa Metro Manila. But on the other part, it makes our region safe from these deadly COVID variants. Sabi yan ni Miguel Buenaflor Hular kan Matnog Sorsogon. Ayan. Ang Ayan. hapon kan Remy, ano ba dapat talaga ang gigibuhon? Just in case, para dahil na maulit ining lockdown, what do we do? Bilang Dapat tao, bilang sarong tao Bilang- magsunod Kasi- kita. bilang syudadano, Kasi aram mo ang bilang nangyari positibo. partner, day ng katapusan. Okay na. Papabuyluhon ng mga 2 weeks. After 2 weeks, ngayon Balik naglalangkaw, na naman. sarado. Sarado naman. Ay, medyo ngayon nagbaba naman kaso. Actually, Open. partner, kung iisipon mo baga sa Roland, Aram mo ang kan tips pagsabi, sa mga siringan, close, open, bubuka ang close, bulas. open. kung iisipon mo baga, naging masunurin ang mga Bicolano, ang mga Pilipino. Si kan sinabing total lockdown kita. Dahil krulawasan, ang makakaluwas lang si mga poor, si mga nagsunod. Diba? Ano nangyari sa mga Pilipinong tios? Tios. Walang papa, nagkagurutom. Unless otherwise, masuplayan talaga kan gobyerno, nin talagang Dahil man, magsasabing- kaya nga ni ako subago nabanggit ko sa imo so nagpaplano ang gobyerno magtao naman ng 1,000 pesos. ayuda Problema. sa pamilya. 1,000 sa kada sarong trabahador na nawaran trabaho. Okay. Problema ko niyan, ang 1,000 partner, alim mo, subago, nagsaod ako, pusit, 320 ang kilo. Tulong Okay. kilos na yan. Deka na partner. Ako advice ko, sa 1,000 pesos na yan, Mababa ka talaga. mababa ka talaga. Duman Tuyo. ka sa mura, tuyo. Tuyo. Ang luwas mo, kidney. May ilang sa kidney. 1,840 pesos. Di mga sarong kilo. Try ka naman muna sa Balaw. dilata, partner. Sa Balaw. dilata. Di ka na sa sardinas lang. Okay. Sa balaw. Mahal lang nga din ang sardinas mo niyan. Sa balaw or kuyog, partner, para umabot ka ki mga sarong bulan. So sarong arog ba kanya 50 pesos sarong bottle diyan ka sa matnog Yan, bakal. tapos kuyog, Tanang-tana ka balaw. na sana. 'Di ba? Pasalamat na sana ang mga nagkapirang mga Legaspenyo, Albayano, Bicolano. Taan ako Bicol, dagos-dagos ang pagtataon nin ayuda. Tama. Bako pa NFA. Tama. 'Di ba? Ano pa, premium rice. Oo. Kaya, pasalamat po kita. Saro pa, partner. Sige. Marie, sabi ni Marie. Maray na hapon po, sobrang dakulan, efekta, dakulan, madidipisilan ngunyan. Kaya, pag bilang tao, ika mapili ka an sa imong buhay o tios. Maray, sa aga, masunod na aldaw, bako. O, ayan. Sabi yan ni Marie. Si G. Bayaban Bihirano, dakulaon na epekto po ang lockdown sa mga tao.
Arog po sa boyfriend ko po. Yan, Sard. Nadamay. Dahil dai pa nga ni nagbubukas ang work niya, no work, no pay na. Dakula na waran kay mga trabaho. Ayan, si boyfriend mo. Advice mo sa boyfriend Apektadong mo. maray si G. Bayaban na. Siyempre sa boyfriend niya nga Apektado ni. sa boyfriend niya. Malay mo, iwan talaga nagsusuporta. Ako po, saro sa naapektuhan dahil sa pandemya, nagsara ang pinagtatrabuhuan ko na restaurant. Sabi yan ni Yen Panagan. Totoo yan, kadakol ang mga apektado talaga. Partner ka nakahagibagang mga bulan na talagang bago pa sa naining COVID-19, saro man kita sa talagang nag-ayuda sa mga tao talagang nangangaipo. Mailing mo, maski sa social media, nag-create na ng mga GC, nag-uuran talaga ng mga tabang. Ganyan talaga ang mga Bicolano, ang mga Albayano, Legaspenyo. Balik kita kay Sir Roland. Itong hapot ko lang kasi like if you are really affected by this pandemic, nagsarado ang kumpanya. Ang hapot ko diyan, anong gigibuhon mo? Matuko ka lang ba sarong mo? Or baka pwede naman makagibo ka kay Ice Candy. Baka Ayan. pwede ka magurugibong Ayun, ayan. Maray na tip yan sa mga kababayan. Pwede ka man magtanong-tanong. Di ba, during the pandemic, nauso si plantito. Ayan, plantito. actually kan So, mas panahon naging baga, productive kan sila. panahon na yaon ini partner na takapon pa lang Pwede kan ka man COVID. magpa-order kang banana Diba? Q sa kakamutik Q Correct. online. Yan. In the meantime, na dai pa sa trabaho mo, dapat nag-iisip Maging man kita. i-allow mo ba ang pamilya mo na maguto? Maggibo ka ng strategic Maparaan ka planning. dapat, Oo, maparaan tama. ka. Ano Manegosyo ba sa ka mga pa rin. dapat kong gibuon para ako maging produktibo pa man giranay? Di man pwedeng magparahalat na lang kita Bako sa ako ayuda. Ayuda, pal. tama. Tama? Tama. Kasi kung an ayuda, yung nga, ipigkukuntada ko, gurano man Gurano sa man. nan, Sabi no, Brad, 1,000 pesos. Josh, natawang ka ki 1,000 pesos ngunyan. What will you do with the 1,000 pesos? Ayan, Ang magplano ka. mapalaugon mo ba? Kasi pag sinaud mo ito, partner, ubos ito. Ubo. Ano maray Lalago ito, ba ipon siya? mo na sa pagnegosyo. Ayan. So, mga simpleng negosyo na mapuon ka sa 1,000 ang puhunan. Para bang parable Tapos of the dapat, talents dapat yan. innovative ka man pag abot Yan, sa dapat negosyo. income generating Kuyang ka, man. dapat creative ka. Halimbawa, ngunyan, ang nababakal mo ngunyan na banana Q, maamis. Di ba, kamutik yun. Ano daw kung bagon mo ang timplada para naiiba ka? Maskad naman. Banana Oo, Q. banana Q na medyo maasgad. Kuyog flavor. O, kuyog flavor. Pagkatapos may lada, partner, may sili. Para Pwede, kakaiba. pwede. Oo. Bago tabutasan si Sir Roland. Sir Roland. Spicy turon. Ayan. Sir Pwede. Roland, ano tabian sa tuyang mga advice para sa sarong-araw mo tabing negosyante na medyo talagang really naapektaran kay ni kung nagpapadagos na pandemya? Okay. Ang suggestion ko lang tabi, like, sabi ni Warren Buffett So dapat databi, kung igwa kitang araw kaning pandemic ko niyan, apektado ka, wara, na-istorbo ka kang tubig, na-istorbo ka kang kuryente, na wara so pigtrabahuhan mo, anong gigibuhon mo? 'Di ba? So, mas maging innovative kita, maging adaptable kita sa sitwasyon. In the new normal, dakol man bagatabi ang may dakol na nagsara, pero may mga bago man na nagbukas na negosyo. So, dapat databi, sabi ni Warren Buffett, mas maray, bako lang saro ang source kang sa imong income. And ang sales, perming dakulaon. Ang pagninegosyo, perming dakulaon ang contribution. Opo. Mensahe mo Natawag naman nila tabi Sir Roland sa Albay Power and Energy Corporation bilang sarong negosyante na apektado digdi sa probinsya kan Albay. Ay, ako tabi, dahil ako ma-advise, makikiulay tabi ako. Ayusin naman tabi ang sales. Yan ang pinakamaray. Ayusin ta. So, this is for the Bicolanos, for Albayanos, Legaspeños. I believe, yung nangyayari po ngunyan sa Apex, mas magyun pagtarabangan ta po. Pakiulay ko man tabi duman sa nagparakarabit. Ayusan na nito. Kasi minaputok bagaan mga Transformers. Iyon naman. Actually, Na-istorbo pati so mga itong nagdadala. sarong bagay ang partner babayan. sa Maayo. agrangay kan mga taga-APEC na talagang ining system loss, though binabanga-banga yan sa mga konsumidores. Pero pag nakaabot na yan duman sa reach na itong pinaka minimo or maximum na dapat singilon sa mga konsumidores, ang APEC man giraray ang minabayad. So, pero APEC pangapudan mi man giraray sa Indo. Saro man si Sir Roland sa Dahil nangangapudan. pagkarayo ng serbisyo, Yan. maski medyo mahal-mahal, no choice man kami. Oo. Dahil man kami pwedeng makikontrahan sa Sabi Indo. nga ni Tabaga, Naobligar talaga ako, nagbayad ako, kundi gusto ko sana, medyo Miski nagdoble na, nagbayad ka. Oo. sabi ta nga ni Baga, pinadaba tang APEC. Kasi papadabaon ta, basta maging maray ang Tama ka, serbisyo. sulit lamang. Ayan. Para ako ni na partner. Kaso may advice na sa kuya. Sabi sa kuya, kan so taga-APEC, pinabutan na ni mensahe si Papa Jer. Jer, siguro nga puputulon mi na ang pagpa-advertise sa programa ni Mr. Siram. Pigpara interview pa lang niya duman sa action ko si Kong Pido na nanganaan niya kami sa APEC. Di iba ng urulay yan. Ayun na kani. Magayon, ansa indong mga pigigi mo APEC. Sige lang. Anyway, sige lang tabi APEC. Ah. Ang sa mong kagadahan si rin kay Sir
Roland Bungai sarong negosyante na apektado, hagad mi ayuson ang serbisyo. Mga kaaksyon, salamat tabi sa Roland Bungai sa imong panahon asin oras. Welcome. Mabuhay ka tabi. Sa samuyang pagbabalik, mapaura na kita nin tablet asin kas ang tabay sa nakamo. Mabalik pa ang tabang Ora ora mismo. mismo. Mga pasyalan at lugar na mapapaabda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Go Online TV. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan bikiinuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Hindi na po ninyo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig. Ano? Daing naman po nido kay Kuhan na maglakaw ng 1 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi o. Kaya salamat na dakulaon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa mga. Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kay yanta, nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Gwaki, so itong maray na inuman baga, ng tubig, na ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dakulaon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Mga pasyalan at lugar na mapapaabda ka.
Mga pagkaing lasang, pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Go Online TV. Nagbabalik ang Tabang Tabang Oramismo! Oramismo! Maray na pagkahapon muna sa tutuyang mga viewers pa din na daing sawang nagdadala na sinagdadangog day kami pigbabayaan. Jose Buatis, maray na May text pagkahapon. partner. Masiram na hapon, Mr. Siramin, Ma'am Renz. Kasabay po ba ang Binyan Laguna? Iyo. Iyo po. O kasi nandun baga Laguna, doon sa executive order. Ay, doon sa NCR Plus. Ayan. Bulacan, partner. Pati Laguna. Yeah. Human sa na ito, partner. Oo, oo. Jonna Fabio Marina pagkahapon. Alma Prila, nakatutok man ngunya na pagkahapon. Carmen Buatis, Alma, Marina pagkahapon. Josephine Manata Macanes, Marina pagkahapon po sa Indo, all the way from Catanduanes. Jan Sabaras, Ero, Marina pagkahapon. Kumusta Jan Sabaras, Catanduanes, partner? Ay, okay man gayon. Oo. Habagat pa ngunya, di ba? Abagat pa. Ayan. Kaya mahal ang sira. Mahal ang presyo kan sira. Kasi ang So, ordinaryong sira bulanon na ba, pinakasaday. partner? Pag bulanon, una, kapag bulanon lang So, mahal. pinakasaraday na sira mo niya na barato dati dapat mga 150 lang mo niyan, 250 ang kilo. Anong sira yan? So, piga-on-on. Yung mga saraday lang. GG. Tapos ang iba 350, 400. Basta habagat ang presyo kan sira, ang mga mga lapu-lapu 450, 500. Ingat sa mga kababayan niya to na mga mangingisda. Ingat po kayo. Alam ko, ginagawa niyo ang lahat para may mauwi kayo sa inyong mga So bago nga pamilya. ni sa Boulevard may nagbabanwit, ang service na bisikleta naka-stand. Ay dahil sa makusog sa abagat, isinalya ka na abagat sa bisikleta sa dagat. Iyo, talagang mafe-feel mo. Kasi pa nagmumotor ba ka, partner, mafe-feel mo talaga ang kusog kang duros. Ayan. Anyway, mga ka-action partner, kanakaaging simana, hali kita duman sa Camarines Sur. Kay Bantaan Bilog na team partner, inihatod ta duman sa mga kababayan niya itong estudyante dyan sa Camarines Sur. So mga nanggaranan ni partner, mga maswerteng nanggaranan ni tablet sa programa nga Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Dahil ang kagustuhan ni Congressman Saldico, kung ano man ang tabang, dahil pagpasakitan ng mga kababayan ta imbis, irani sa tawo. Correct. Yan ang pinaka-objeto partner ta. Nailing ni Congressman Saldi na talagang mga kababayan niya to ng mga tios, ng mga Bicolano na nagmamauot makatapos kan sa indang pagklase as in maadaptar ining new normal partner sa tabang iyan kan mga gamit na gadget. Kaya kita mismo mga ka-aksyon, nagpasiring kita duman, kinumustatan mga estudyante. Sabay darakan sa indang mga ginanana tablet. Pero sa pagkukumusta sa inda partner, igwa duman na sarong estudyante na nagtatak sa sakuyang puso. Iyan partner, istorya iyan ni Patricia. Si Patricia nanali saro sa mga nanggana ni brand new tablet hali kay Congressman Saldico. Kaya partner, tanganing may araman mo ang bilog na storya mga ka-aksyon, dala ng tiny. Personal na hinatid ng Tabang Ora mismo team ang mga tablets para sa mga maswerteng estudyanteng nanalo sa programang Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico at nangako Bicol Party List. Siyam na estudyante mula sa bayan ng Pili at lungsod ng Naga sa probinsya ng Camarines Sur ang nakatanggap ng kani-kanilang napanalunang mga tablet. Si Patricia Nanale, isa sa mga labis ang kasiyahan sa natanggap na regalo galing kay Congressman Saldico. Sabi niya, malaking tulong ito sa kanyang pag-aaral. Nagpapasalamat po ako, tada ko lang tabang po iniyo sa sakuyang pagklase, lalo na po ngunyan, na igwa po kaming online class. Si Patricia ay magtatapos na sa susunod na taon sa kursong BS Agroforestry sa Central Bicol State University of Agriculture o CBSUA sa San Jose, Pili. Subalit, sa kabila ng mga ngiti ng dalaga sa natanggap na regalo, ay ang lungkot at hirap ng kwento ng buhay nilang mag-ina. Sinamahan namin si Patricia sa pag-uwi at sa munting bahay na ito namin naabutan si Nanay Persilita, ang ina ni Patricia.
Bumuhos naman ang luha ni Nanay Persilita nung iabot na ni Patricia ang napanalunang tablet. Mauni na si sakitan ko na magpara comment, magpara dalan duman sa action ko para magkaigwa ko ng tablet na sa diri ko and tanganig daw papanigwa ko magamit. Kwento ni Nanay Persilita na isa ring person with disability. Tanging ang isa't isa na lang ang naging sandigan nilang mag-ina matapos na iwan sila ng ama ni Patricia. Kwento niya, awang-awa siya sa anak dahil maisa nitong itinataguyod ang kanyang pag-aaral sa tulong ng scholarship program. Pinagkakasya nila ang 2,000 piso para sa buwan ng gastos. Masakit man para sa isang ina na makitang nahihirapan ng anak ay wala siyang magawa dahil hirap din siyang gumalaw matapos ma-stroke. 2 taon na ang nakakalipas. Mahirap talaga para sa akin. Na ngayon na hindi na ako nakakagalaw. Mabuti kung nakakagalaw pa ako kay ako na lang sinasadiri ko ang kilos. Pag wala kaming pera, nagdidiskarte talaga ako para may ipakain sa kanila. Dagdag pa ni Nanay Persilita, gustuhin niya man na tulungan ang anak, ito ay imposible dahil sa kanyang kondisyon. Dagdag pahirap din sa mag-ina ang kawalan ng palikuran ng kanilang tinitirahan na ayon kay Nanay Persilita ay dating kulungan ng baboy. Ang hirap na talaga ng walang CR, ng sariling CR, pupunta pa sa kapitbahay. Congressman, kung kayo po nakikinig, ang laki ng kaipuan namin ni Bibi. Kahit sabihin ko na dadalawa na lang kami, hirap pa rin ako. Simple ang hiling ng mag-ina, ang magkaroon ng sariling palikuran. Ang hihingiin ko pala kay Congressman Saldi pala, wala kaming CR. Hirap man sa buhay dahil sa mga pinagdadaanan. Positibo si Nanay Persilita na makakapagtapos si Patricia at maging ganap na agriculturist o forester pagdating ng panahon. Ang tiwala ng ina ang pinaghuhugutan ng inspirasyon ni Patricia na balang araw ay magbabago ang kanilang buhay sa tulong ng determinasyon at pananalig sa Diyos. Yan mga ka-aksyon, nadalantaan buhay ni Patricia Nanale. Yan partner sa So, mga ina niya maswerteng medyo nanggana. may kamatian man. PWD partner na stroke ini si mama niya. Tapos sulusin the partner. Oo, partner. Na nag-iinguwa. Nadangog kuso kaagadan kan ina ni Patricia, no? Na magkaigwasindanin CR or banyo. Dipisil talaga partner pag wara ka ning sa diri mong CR sa law Iyuan ipinaabot niyang kaagadan kay Congressman Saldico na kung mapupwede matabangan na magkaigwasindanin CR. Kasi istorya partner ni Nanay Persilita, nakiki-CR sinda sa indang mga kapitbahay. Oo. Minsan da Sa partner inang lugar ninda? nadadagit. Sa inang lugar ninda? San Jose Pili. San Jose Pili, Camarines Sur. Duman sa may harani sa Sibisuwa. Duman nga ni na kaklase si So, Patricia. nakiki-CR sinda sa neighbor, sa kapitbahay. Oh, ang Day dumangki salog or wara mabatag. partner kasi naka-star nga ni isinda sa dating babuyan. Tangkal. Oo. Partner digdi sa tuya sa Bicol. So, ini partner na ipaabot na nindo kay Congressman Saldico na ang kagadan CR. Kasi siyempre, pag CR, ang kaipuan dyan, inuduro. Tapos siguro, gibuhan sa mga tubo, kakaluton. syempre, Dit man sana ang kaipuan dyan, partner na aram tubo ko sarong partner, pidaso ang sa sana. tuyang congressman partner, nakaabot na iyan sa iyang kaaraman, and aram ko, dahil niya bibigoon si Nanay Persilita. Oo, ang kagadan CR. Aram mo pag alat-alaton mo ang advice ni Congressman Saldico, sigurado ma-advise ito. Punan na ang pagkalot. Darahon na ang inuduro, darahon na ang sarong pidasong tubo, kalutan na, gibuhan na ki-CR. Yan, partner, Oo. nagtanugan sa Kuyang Viber. Oh, sige. Sabi ni Congressman Saldico, Ano ang sabi? sagot niya na ang pagpapagibo nin CR. Ayun! Ayan, kaya Nanay Persilita tabi, as in,
Patricia nanale dyan sa pili. So, dahil ang problema. Ora mismo. Ayan. Alat-alaton na lang Sa dito. susunod na mga aldaw, iguana ka mong sa diring CR. Ipapagibuan siya. Open na iyan. I-open mo man para sa imong mga kapitbahay. Tanganing makasukli ka man. So, dapat ang pinto mo kan CR mo, baliban duman sa pinto na hali duman sa indo, may pinto pa sa ibong. Tay, maglaog man sa inyo. maglaog. Magpaaraman. Nagpapaaraman nga sa pag nakiki-CR sinda. Ayan. Mamundo partner sa sarong-arong kayo ng mga kababayan niya to na simpleng CR. Oo. Wala Pero sila dako sa lang laog ang problema kan yan. harong. Yun Ayan. baga sabi ko, partner, na digdi sa programang ini, maski si Congressman Saldico, ang sa tuyang pilantropong congressman kan ako Bicol, na may bulawan na puso, nailing niya sa paglilibot-libot niya na may mga simpleng problema para sa iya, alaga duman sa mga kababayan ta, Dakula. labi kagabat, Correct. labi ng maray ka dipisil. Istorya nga ni partner ni Nanay Persilita, nasusupog siya. Minsan, murusdot na daso kapitbahay. Oo. Tas Tapos siyempre pag nag-CR ka, masangaw. Oo, saro pa, magamit ka kang tubig. Maray kunan pag CR mo, mahamot ang iwinawa mo. Oo, magamit ka ng tubig, Magamit ka sabon. tubig. O, syempre, Tapos saro may yan. nawawalat nga ni na odor. Bako lang. Alimbawa man talaga may kabisihan sa laog kan harong na sa imong pakikisuyuan. Saro pa yan sa Yan mga... nangyayari ka ni kan kuminsan pag dahi kang sa diring CR, sige sa nantios mo. Yan, saro pa yan. Sige pupugol mo na. Saro pa yan. Dahi ko na, dahi kang una. Kasarado pa sa kapitbahay. Kaya dapat bagaan sa imong sa imong sikmura. Dahi kang una. Disiplinado. Dahi kang una magluwas na. Gwapong tao dumanay ba? Diba? Masabi ka, banggi pa, madiklong pa sa luwas, pagahin na muna. Araw kaya ang mga sitwasyon, scenario Tapos habang na pwedeng- nagsi-CR ka, may nagpapadangog. Ha? Nyami siya, pasad-pasad. Ano naman ngayon eh? Pati naman sa nangayan, digdi pa i-deposito. Ayan. Maray lamang ngayon kung kwartan, pigdi-deposito, digdi sa mo. Bako man kwarta. Ayan. Araw kaya. Nigo talaga ni mga araw kaya ng sitwasyon. Kaya makaira. Sa saro na araw kaya na bata nga ni partner, disabled. Pero yun ang bagong pag-asa, ini ang kasimbagan sapagkat sabi nga ni partner, ang minsay ni Congressman Saldico, alat-alaton mo na lang tabi tiya and duman sa estudyante, sa lalong madaling panahon, magkakaigwa ka mong sadiring, CR. inodoro, CR partner. CR. Siyempre, parte kan CR, may Banyo. inodoro. Yan. Banyo. Yan, ano maray na barata. Sa madaling Halik-halik sabi, kay Congressman Saldico. dahil na nindo kay Puhan, magdeposito sa Bolt kaniba. Magkakaigwa ka mong sadiring Bolt. Correct. Ayan, silyado. Septic tank. Para sa Indo sana. Ayan na pamilya. Sige mga ka-aksyon, yan ang maray na barata asin pag-asa na ato di Congressman Saldico sa pamilya na namin. CR mo, action ko. Deposito mo! Action ko. Mga ka-aksyon! Buhuan mo. Yan! Action ko. Nadalang ka mga ka-aksyon. Ang simple problema pero dakula para sa inda, magabat para sa inda. Kaya yaon si Congressman Saldico para pagaanon ang pagmati kay ni pamilya nanale. Mga ka-aksyon, sa muyang pagwelta, may manggagana ng tablet asin may manggagana ng cash. Ang tabay sa nakamo, babalik pa ang tabang. Ora mismo. Mga pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi mata nga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke.
Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo. Gusto sa inyo pagsabi, dakula ng sambuyan ko, mahiling na kamo magma, kamo salamat na naging kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realizar na matawan ang para po maikot we want to focus po and we po aluminang biga vision. Ang presenteng sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan ng magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Dulod, mga nasa upland na day kayang agutom sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinao mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaon ang samuyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapaagda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo! Mga ka-action, welcome back sa tuyang programa. Hello, Mangiraray Tabi, sa 1,400 viewers. Hoy, kumusta ka mo? Masirang na hapon sa mga viewers ta. Hello. Hello. How do you do?
I'm glad to be with you and you and you and you. Yan. Ay, sa mga nagbe-birthday ngunyan, happy birthday ha. Happy birthday sa Indo. At sa muyang wish, magalawig pa ang sa inyong mga buhay. Papansit naman! Pakantunin nyo naman kami. Oh! Happy birthday to you. Birthday happy! Yan, birthday, Okay. happy birthday, Attorney Edward Barredo. Ayan. Mga ka-aksyon, partner! I-shout out na ngunyan, sumaswerteng winner ni brand new tablet. Siya rin si... O yun na yun Si Michael Monsalve! Ayan! Michael Monsalve, congratulations! Uya partner, ang sa iyang naging mensahe. Iyon na iniso nagpara-mensahe. Correct! Salamat po sa Diyos! Michael Monsalve. Michael! Uya na! Maray na aldaw sa Ilocabos, lalong-lalo na po sa mga aktibong representante kanako Bicol Party List na si Congressman Saldico asin Congressman Pido Garbin. Ako po si Michael B. Monsalve, sarong senior high school graduate Kananislag National High School, taga Kumapo Kapo, Pilar, Sorsogon. Incoming college student po ngunyan na nag-aadang-adang na school year 2021-2022. Nanggaling man po ako sa tios na pamilya pero patuloy na nangangarap na makapagtapos si pag-aadal para matabangan ko ang sakong pamilya sa maabot na panahon. Solo parent na lang po ang sakong ina, kaya dipisil po sa iya na maitaw sa ko ang ibang pagangaipo, arog kan tablet, lalo na madali na po ang ralaugan. Sa pa-extra po na paglalabandera ang trabaho ni Ma. Pero dai ko kayan ikinakasupog dahil legal at marangal po na trabaho ang ibinubuhay ni Ma sa pamilya mi. Kaya karapat-dapat po ako nasaro ako sa matauan ki tablet kan Action ko Center sa pangingenot ni Congressman Saldico asin ni Congressman Pido Garbin. Dakulaon po natambang ang tablet para sa pag-online class ko po. Kung papaunlakan nyo po ako na matauan ki tablet, iingatan ko po ito. Sa katunayan po ang tigagamit ko po ngunya na cellphone, tinaulang po inisa ko. Second hand na po tapos nagahang na po. Tapos, may itom-itom na po ang screen. Sana po matabangan nyo man po ako. At sana, sa kadakulan na po kan sa indong natabangan, mas dakul pa po ang sa indong matabangan na arog kong tios. Diyos mabalos po. Salamat po tanagkaigwang arog kaining programa na Action ko Center na talagang namang ora mismo kung minatabang. Ayan! Magayon ang mensahe ni Michael Monsalve. Congratulations, Michael Monsalve. Yun ang sasabi ko sa imo dahil masasayang ang sa imong pang-effort na ikaw makapag-message sa Action ko Center Actually, Facebook page. partner, sa iyang mensahe, nahiling ko talaga ang sa iyang determinasyon, Oo. ang sa iyang Talagang kamauotan desidido. na makatabang sa iyang pamilya, asin sa iyang sadiri Paano bilang ini estudyante. makuha ni Michael Michael, Monsalve? congratulations! Ang sa imong pag-iigos, asin pag-inguwa na makapag-atod sa imong mensahe, nagbunga na. Congratulations! Para makuamuan sa imong ginanahan, may maapod sa imong staff kan Action ko Center, tanganing maklaim mo ang sa imong brand new tablet. Hali kay Congressman Saldico, asin kay Congressman Pido Garbin, kanako Bicol Party List! Ano ang mechanics partner para manggana man or makakuha man ng tablet ang mga kaparehas ni Michael Monsalve na nangangarap na marigaluhan nin brand new tablet halik sa puso ni Congressman Saldico? Ayan mga ka-aksyon, tunay na tabi na si Congressman Saldico sarong may bulawan na puso para sa mga estudyanteng nangangaipo. Tunay na Nako Bicol Party List katabang na, kasurong pa. Kaya sa mga estudyante dyan na nagmamawag man manggana, keep sending your comments asin i-like ang sa muyang official Facebook page kan Action ko Center. Ipadaraan sa indong komento, reaksyon, asin mensahe ko natin kinakaipuhan indong mapili asin manggana nin brand new tablet. Day paglingawan, ibugtak ang pangaran kan sa indong eskulahan, asin contact number, asin magtag ning tulong kapwa estudyante. And syempre, i-share ang sa muyang episode ngunyan. Mga tugang, gulpi pa, ribu-ribu pa ang tablet na ipriniparar ni Congressman Saldico para sa mga estudyanteng Bicolano na muya or gusto po tabi ni Congressman Saldico matawanan magkakanigong gadget or ayuda sa panahon ngunya na medyo kakaiba ang mode of education. Correct. Maugma ako para kay Michael Monsalve partner. Asin sa mga estudyante pa na nagmamauot pang manggana day ka mo mawaran nin pag-asa asin determinasyon. Maabot ang panahon para sa indo. And syempre, dahil may nanggana nin tablet ngunya naman, may manggagana naman nin 1,000 pesos! Cash
dinhi sa programa. Sumalag padarakan sa inyong komento, uya ha? Baka sa tabi ka mo sa maswerteng manggana nin 1,000 pesos ngunya na pagkahapon. Mahiwagang garapon. Mahiwagang garapon. Pasok! Una, pagdaga po talaga ni Nico partner. Dahil Sa salon ko talaga. Nadadangog ko so istorya ni Miss Russell sa kanini ko. Ano ito? Garo wala ng pag-asa na matuloy pa yung kanilang... Talpakan. No, wala na. Actually, Kumbaga, nag-offer na nga ni partner si Nico ang isang maliwanag na buhay na manifestasyon. Buhay na patunay. Buhay na patuto at buhay na patunay ng mga taong masabi nating nadala na. Mga putsolo partner. Nadala na. Ayan. Or naduwag na. Hindi niya matanggap ang kapanalunan, hindi kapitan. Ayan. Pero actually, si Miss Russell nag-offer na nga ng libreng 20, libreng 50. Dahil ang gusto nga ni Nico, piso-piso sana. Dahil siya pwede. Duman siya sa pang-grade 1. Sige. Pero, partner, naglalawom ako, partner, na maabot ang panahon, marirealize ni Nico Adilye na ang pag-ipon, partner, ang pag-iimpok, pag-abot kan panahon, may madudukot. Alay mo manggana sa partner talaga ng 1 million. Okay. Ayan! Pili! Sana sa abot ng panahon, hindi na po chulo si Nico. Nico, Gian, Franco, Adilye, Yan, shout sige. out! Ayan! Shout out kay Nico Franco. 0946 Ang nagpapa-shout out si Mark Labacara. 0946 Iyo ang gusto pala ni Mark. 923 Partner. Iyo. 0946 0946 923 923 9699 9699. Hana de los Santos. Ayan! Hana. Si Hana de los Santos, permi ko yan naiiling nagko-comment. Nagsisend Hana ka sa Montana iyang... de los Santos. Maray na pagkahapon muna, Jenny Binabaro Milagrosa, Melinda Perilla Milagrosa, Melinda Perilla Tibar. Maray na pagkahapon. Hello po, ma'am! Hana de los Santos. Taga-saing ka? Adyangaw po. Adyangaw! Ocampo? Hindi po, San Jose Camsor po. Adyangaw, San Jose, Camarines Sur. Kumusta ka tabi, ma'am? Okay naman po. Ara mo kung sisaining ka sa imong kaulay. Opo, si Ma'am Marimay po, ng Co-Action Center. Co-Action Center. Co-Action Center. Ayan. Ano tabi ang tigigibo mo kanyang tabi, ma'am Hana? Yaon po ko dito sa trabaho ko po. Ano ang trabaho mo, Hana? All around po, taga-alaga po, taga-liniging harong at saka nagluluto din po. Ayun, all around kasambahay. All around. Opo. Pira naman pala ng sweldo mo niyan kang all around kasambahay. Sa ngunyan po, tinaasan na po yung sahod ko kasi dahil man po ako nagde-day off. Pira na niyan ang sahod mo. Nasa 8 na din po. Pero, 8,000 naman. All around kasi. Dahil nagdi-day off pati. Dahil nagdi-day May off. guson. Pirang aki ang piga-asikaso mo tabi, Hana. tulo po. Tulo. Tapos nagluluto ka pa. Naglalaba, naglilinig ka ng harong. Maninig Kumusta man sa imong amo? Okay naman po, mabubuot mo Mabuot. po. Ayan. So sarong kasambahay si Hana de los Santos. Oo. May agong ka? Dahil po, single po. Pirang taon ka na, Hana? 29 po. 29. May boyfriend na? Mayo po. Mayo. Kaya man talaga, concentrate talaga siya sa pag... Ilang bulan ka nang trabaho. nag-comment sa Action Co Center? More than 4 months ata, 5 months Ayan. po. So ibig sabihin, partner, masugid pirang taon nating ka nang pag-aantabay. Pirang taon ka nang nagtatrabaho bilang kasambahay, Hana? Almost 15 years na po. Uyugon mo yan. Sa 15 years na yan, ano Gusto na sa sabihin, imong... nagpuon siya 14 anyos. Kasi 29 anyos siya ngunyan. Iyo. Ay, sa 15 years na yan, ano naman ang sa imong napundar tabi, Hana? Mayo po, puros lang po sa mga tugang ko, tapos sa magurang ko po. Pero... At taga-saing ka talaga, Hana? Taga-diyan ka man sa San Jose? Taga-Adyangaw po ako, San Jose, pero sa ngunyan po, yaon po ako sa Laguna, nagtatrabaho po. Taga-Adyangaw, San Jose, Camarines Sur siya, pero nasa Laguna siya ngunyan. So, ang sa imong sweldo, pinapadara mo sa magurang mo, digdi sa Camarines Sur. Opo, kasi... Kasi duwa ko po kayang tugang, nakasuhan po. Kami na nga ni,
agrabyado sa kadihado, kami pa po ang Okay. nakasuhan. Opo. So sa araw kaning sitwasyon tabi Hana, congratulations! Ikaw sa muyang winner nin 1,000 pesos. 1,000 pesos para sa imo, Hana. Oh my gosh, may pandagdag na to sa padara sa magulang. Ayun! Ayan. Yugon mong karahayan kan po kay Hana. So ginanan niyang 1,000 gusto niya, may pandagdag pa siyang ipadara sa papadara magurang. sa magurang. Salamat tabi Hana, tay marayan sa imong paggamot sa imong magurang. Hana, ano tabi sa imong mensahe kay Congressman Saldi? Tayo ni tabing 1,000 regalo ini sa imo tabi ni Congressman Saldi ko kanako Bicol Party List. Maraming salamat po kay kay Sir Congressman Saldico. po. Kay Congressman Saldico po. Nanggana po ako. May pandagdag na po ako sa bakal kambulong ni Tatay. Ayun! Ayan. Napapaugma, Oo. maugma si napapaibi si Hana. Congratulations, Hana! Asin ingat ka tabi dyan sa imong pinagtatrabawan. Mabuhay ka, Hana. Congratulations. Thank you po. Alaton ko na sana may maapod sa imo na staff kan Action Call Center para may padara sa imo, no? Opo. Thank you po. Okay. Maraming salamat. Congratulations, Hana de los Santos, kan Adjangao, Camarines Sur. Ayan, partner. Yan ang satuyang winner ni 1,000 pesos. Saro na naman na makabuluhan na pagkahapon ang naging mag-iribanan tadig sa programang Tabang Ora mismo kan ako Bicol Party List and Action Call Center. Siyempre, pagtaunin impormasyon, paghiras nin mga importanteng impormasyon asin bareta sa mga kababayan ta, pagtaunin tablet, pagtaunin ayuda, asin iba pang serbisyo para sa mga kababayan tag Bicolano na kamautan ni Congressman Saldico na darahon sa Indo sa abot kan makakaya kan ako Bicol Party List. Ayan, sa mga kababayan nga to na nag-aagrangay man, kan kadipisilan sa buhay, asin ano pa man na reklamo sa komunidad, bukas tabi ang samuyang opisina, asin ang samuyang FB page para sa inyo tabi ng mga agrangay. 24 oras. Kung inapi ka partner, mo, kung tutuson, pero dahil piga-aksyonan as kan much as mga possible, partner, bukas. ayon sa di gobyerno. May nag-apod. Dahil piga-aksyon kan mga ayon sa di gobyerno, inapi ka mo, dahil ka mo piga-asikaso. May mga problema ka mo sa lablay, pamilya. Ayan, bukas ang satuyang maiwas asin magayon na ambiance kan satuyang opisina yaon dyan ang Action Call Center staff na mga akubudar tabi sa indot tanganing sa indong mga agrangay, mga kahaputan, mga simbagan. Paglalaog pa sa nanindo partner, may gwapo ng gwardya na yan partner, i-make sure niya partner na talagang dahil kamatian ang satuyang mga kliyente. Tapos, ayan, may ora mismo maasikaso tabi talaga. partner, maakomodar hapoton ang sa indong detalye, pangangaipo, asin ano pa man na impormasyon. Ayan. Bukas sabi ang sa muyang opisina, kung gusto nindo, magpaabot maning mensahe sa muyang FB page. Ayun. Mga tugang, kami po ang sa inyong mga nakasabay sa masiram na pagkahapon na programang Tabang Ora mismo. Joshua Martinez, Mr. Siram, God bless Bicolandia, and mabuhay! Ayan, inabot na kita kan oras ng aning kitang paramiantras magpaaram. Kami mantabi ang sa inyong nakairiba. Ako si Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Maray na pagkahapon, asin, salamat! Entertainment.